A munscoil bhailinn chaisiil tar robbio heroin I críbhnú a chéad bliain mar a dehanscoile. Géirí leis a bheasar an technoliaachta astrú chuig an siomaranga. Am líana bíd an chéad ghaolscoil ó chuaí ina ganal YouTube féin a bhainú. A siad na daltaí iad féin a tá mun taide léirú agus stúrú an cheanneal. An bblion Iabhíle sa trídeig agus Iabhíle sa ceirdeig bé na scileanna bhíreachta teachtasteach sa curriculum agus margheallar sin béir a chun scrúdathe nó másnathe nó aonid a bheith deanta acu tíbhas tíad an bblion sin. An cospar bhégan rudna gomuid a géirí éisperis fólama a thuirt dóibh inta seamar ranga agus an nasc sin a caingal idir solt Gaeilge agus an technoliacht go siad san ábalta sin a aiceil. Tá buinte acu leis an na technoliaach nu aimseir seo tá riúra le acu téann siad ar an idirlín tá camera le acu agus gúthain póca. Bíonn siad a gcónaí tócan nuair tá caint fan camera tá muid gáil tafaí anna tá bheith an món camera. Sin cinneal freagracht acu agus spreigann se sin muoí na báistí. Janamid an tafu mar an tafu around my chin. Yeah, because you get a crack. Yeah. Tá muid a bhfuil láthair ag obair ar siúidirlín na scoile and a jocal in nasca yanna le lachanach Facebook, le beidir Twitter, le YouTube. So hacuid an edge just na fé sena úslódail ar lachanach Facebook agus an sin teisiid an agus sin imíonn siad dúra chéile, má tá edge lánach agin ar na idirlín na fé sin seo le a úslódail tá sé an go deá agus heaglann iad obair agus iad úsáid in bailach de friúla. The paradox to say, Go fóilann sa ceanta seo ní hégan na handa nícadé tá géis le géileideachas agus mar chuid don ruí sin bhí gaí obair na báiste nó buanna na báiste a chur maihan sin in sa phobal. Go caingal dheanna níos fearr idir scol, pobl na scola agus pobl an ceantar tíomhain sin a go máile sin na ascoil leis na téismóid. Bhíon bread aonta ag na téismóid le rá sin má fáiste tá sin ar an idirlín tá sé sásta tá sé abal den nobar atá ag tála a aiceil agus málaí thuirsta na páiste. Ní hé an pobl áitiúlaháin atá nes níos congrí don scóil dóir ghaol na technoliaachta, ach tá teornatha tíreolaíochta an Allan a sarú fásta. Tá sé aonanta tábhata go háirithe dúní hús an seo, níl mór an géalscoil na hart airinn, níl mór an seansna agin le dul deagháil le scoil na eile, nó níl mór an seansna donna páistí obair sacu a léirú os cuairdaoine. Bhuiin chláir de Solving Boundaries tá nasc idirlín cruthíthe ag páistí na scóla de ghaolscoil nás na rí a Condaí Hildare. It's Miss Akira. Gá seachtain bín cáirdeas a chothu acu ón siomaranga. Cheangal idir an dáscail agus go háirithe tras teorann. Tá siad ag géirí na ceangal sin a láidreú agus na nascanna sin a láidreú. Beidir sa tóthaí chunnach mé agla ribh daoine ón deisceart suas agus a bhálairt beidir. Tá rudaí defriúla a gine nachhfuil acu agus rudaí acu nachhfuil a gine. Ní amran caidhfuir de éit an ammant agus is sprála muidnas is an seo ammant agus is sprála peil Gaeilge agus sprála ní soccer agus is sport na defriúla. Is sprála amsa bagin. Agus Eddie Rockin. Ar an bhliain se thugann ba muid ag tíir isteach me ghlacu clubbanna iarscoile bunaithe ar na riúraí, bunaithe ar scoil na riúireachta, agus ba muid ag obair a dróir na tascanna seo le a bheits le deannaí ar Iabhíle sa trídeig agus Iabhíle sa ceirdeig. Anas nuair bhainimiid an French sin amach go na páistí ré an áthacéim híon agus áthacéim a dá go tóirt fan na tascanna sin go bhfuil na scoilna seo go le bheith róla acu agus go mééis sé dábhailte ag dul chun cin de réchéile.